Vamos a bailar una cumbia mexicana, se llama y se titula Muñequita. Vamos a bailar. Estamos entrando a la recta final. ¡Venga ese sabor! Y dice... Y el paso del gorila. Échale. Para la cabecita de algodón. Pero no llega y yo me desespero. Vamos a ver. Llámame por favor, Maruja. Eso es para todas las muñequitas. Ya despedimos y Dali, ese torero. Los Cuatro Fantásticos. Sonido Ranking Sound. Para Nayeli la completa. Desde Fresno, California. Para las terminadas. Ese gallo que chido tu video, compadre. Esto va para la famosísima Columba León. Música, maestro. Para la chica del negro. ¿Dónde está la chica del negro? Vete para acá. María Zulgrema, ese pitufo, todos los chacuarines, mi banda de antaño, ese caballo, el polo, las camas. Que nos acompaña Caro Blanco. Dice.
dice la moza, muñequita, si yo fuera Dios, regaría el universo, como no lo soy, te regalo un verso. Conocí en el cielo, te conocí en el mar, pero lo que más me gustó, conocerte desde la niña más hermosa, conocí. Elizabeth Ramos, de parte de Elita, que se presente. Este 2019 ha llegado. ¡Qué sabor! Para la coma. Esa columna, ¿cómo me pone sabor el sabor? ¿Cómo se llama? Muñequito. A los presos de la esquina. A continuación, ya nos vamos. Ya despedimos a la coqueta, la reina del Fresno, California. Bueno, señoras y señores, algo sabroso de la música mexicana para toda la gente que, bueno, soy